Ces cuab tsav no, muam phauj no los yog cuab tsav no txiv dab laug no cuam na no ces ntaj hau qhov no tib zaj na. Ces yus zaum twg tsuas yog tias muam phauj ces cuab tsav tias cuab tsav, muam phauj ces tias muam phauj, txiv dab laug tias txiv dab laug, cuam ces cuam no xwb tab sis mas plaub leeg yam, plaub leeg yog plaub tus no yog tib zaj tab sis muam phauj, cuam thiab txiv dab laug. Tus cuab tsav yeej ua ntej tshaj plaws ces tus cuab tsav no mas muaj tib qho tias ntua thiab yog tsuas tias yawm Thaj Xyoob no yog cuab tsav lawm xwb. Ces yog ncej vag no ces yog cuab tsav tas ces muam phauj cuam, txhib vag cuab tsav tas txiv dab laug cuam no xwb. Cov no mas cuab tsav, yog ncej vag cuab tsav muam phauj cuam, cov lawv muaj npaws, muaj ua cuam muaj npaws, muaj txiv dab laug thiab no xwb mas yog muab tsiaj txaus txaus no ces lawv thiaj kam los zaum thiab uas yog ua no ib yam ua neej xws luag. Ho peb no ces xab laij ces yeej yog qhov uas tias ob tug tsiaj xwb no los tsuas yuav txij cuam los, peb tug tsiaj los yuav txij cuam los xwb, ho tus ncej vag no tus txiv dab laug thiab tus npaws no ces ob tug no ces txawm muaj hu tuaj rau ntawd no los tsuas tuaj niam tsum qhuav xwb, qhov uas muaj tsiaj txhua txhua ces yeej tsawg. Tab sis mas tus txiv dab laug no ces yog tias yog ncej vag qhov no txiv dab laug mas qhov tias yog tsiaj txhua txhua lawm no ces lawv muab nug tas los yog tseeb tseeb muaj txhua txhua lawm tiag tiag, yog hu tuaj lawm ces luag hais tias tau rooj los sawv daws nyob tuaj txog sawv daws zaum no ces kuj lam lees thiab xab laij tiag tiag yog hais tias tsiaj txhua thiab no ces lawv hu tuaj niam tsum mas kuj hu, tiam sis mas nim no mas lawv mas lawv kov ncaj tab sis tej laus qhia rau peb coj los muaj, tsis muaj txoog ib tiam neeg li, muaj xya thiab muaj cuaj xwb. Yog muaj cuab tsav, yog ncej vag muaj cuab tsav, muaj muam phauj, muaj cuam peb tug lawm hos, txwj laug plaub tug lawm hos, txiv txiag tsib tug lawm hos, txiv qeej rau tug lawm, tswb kab xya tug, yuav xya tug xwb. Ces tseg tus txiv dab laug, tus no yog tus tuaj mloog lus luag tias nws tug fab tseg tus fab tsoo mas tus txiv dab laug tuaj mloog ntawm qhov tias zaum no txiv tuag tshuav niam no mas uas hu txiv dab laug tuaj mloog qhov tias ua li lawv tus muam puas muab ya rau tus txiv, tus txiv puas tsis ya tus muam no mas tus txiv dab laug tuaj niam tsum qhuav xwb. Tus npaws no los yog tus dab laug npaws no los yog tus npaws no yog txiv, yog tas txiv ua ntej no txiv, hu txiv, txiv npaws no mas nyob li ziag no piv li tias kuv no mas hu txiv npawg no mas yuav tsum hu li uas ziag no uas niam no Nom Lim thiab Mi lawv cov no mas thiaj yog txiv npawg, thiaj yog npawg. Los yog ib yam li uas hu li uas kuv mas npawg mas hu li uas Mi thiab Nom Lim thiab Npis thiab Leej lawv cov tid los kuj yog npawg, hu li Lauj uas Vaj uas dua tim Hwj Cauj los kuj yog npawg, kuv niag txiv npawg tab sis mas nim no ib yam nws muaj nyias xaiv npawg ho nyob li uas yog txhib vag qaug npawg no, piv ib yam li uas ziag no yog npawg li yog txhib vag no mas tus tuag ntawd yog tus poj niam no mas muaj cai hu dab laug npawg no mas dab laug npawg no mas ib yam li uas ziag no Maum Mais thiab Mab thiab Yeej Niam no mas hu dab laug npawg no mas Maum Mais mas ziag no mas yog hu li uas no ib yam Tub Hawj uas dab laug li tus tub ntawd thiab hu li uas ziag no Npis uas hu li uas Ntxiag ntawd cov no mas thiaj yog dab laug npawg. Nyob li Maum Mais thiab Mais nkawd lawv tej cov dab laug npawg mas cov no thiaj yog txawm hais tias ua neej ntaus ib tswm tshav ntuj ib tswm dab ncas rau noj no los ntaus rau cov no, puv ib puas nees nkaum xyoo los cov hu tuaj xyuas cov no, yuav tuaj txiv nyuj tua los cov no. Ho nyob li Maum Mais lawv npawg no ho mus hu li uas cov ntxhais, piv tias cov uas nus npawg no, mas ho nyob li uas yog no li uas yog li Tub Ntxiag thiab lawv cov hu npawg no mas tsis tau yog hu npawg no, ho uas mus hu li uas yog no Maum Mais thiab uas lawv cov no ua npawg no mas tsuas tuaj xyuas xwb, ho yuav uas yuav muaj xiv tuaj txiv nyuj ntaus tsis tau lawm. Nws muaj ob sab npawg, sab neej tsa thiab sab txheeb, sab muam, sab poj niam, sab ntxhais, mas tuaj xyuas tau xwb os. Yus tuaj niam tsuj ua npawg txiv nuj tuag nws tsis hu lawm. No ces tawm cuab tsav ces los no, ces ua no zoo tias yaj tswb qhua no ces tib zaj tiam sis mas cuab tsav los tias nuj coob tiab nuj kwm ntawd. Muam phauj ces nws tias nuj nkaug coj xov sim na koj muam phauj los no xwb ho qhov chiv tib yam nkaus. Txiv dab laug los tias nuj nkaug coj xov sim na koj nyob txiv dab laug no xwb qhov chiv puav leej yog qab hluas tis li luag ntxhi nyog qab ntxooj teb chaws mus tib yam nkaus. Tiam sis mas nim no cov neeg hais no ces nyias muab hais rau nyias ib yam xwb. Tiam sis tus cua no no ces ua qhov hu ces yeej tib yam. Tiam sis thaum los ces tus ko taw no mas tus cua mas qhov ces ko taw txawv zog xwb, ho cov los ces tib yam nkaus no. Ces muab qhia tau rau hais tias nab teb tus cuab tsav, tus muam phauj los txiv dab laug, tus cua, tus npawg, cov no ces zaj hu qhua tib yam xwb. Tus yog tus cuab tsav mas thiaj ntxiv tib nqe qhauv tuaj tias tus xib ntawg nkaus xwb no xwb koj nkag siab no. Ho ua dhau qhov ntawd qhov uas txawv ces txawv rau txwj laug, txawv rau txiv txiag txiv qeej tswb kab lawm mas, cov cuab qhua mas thiaj nyias ua nyias hauj lwm, nyias muaj nyias yam lawm mas thiaj li nyias muaj nyias. Ho cov saud mas no xwb tag nrho lawm hos. Ces piav qhia no xwb, ho txuas ntxiv ntawd no mas hais rau tus txwj laug na. Txwj laug mas nyias hais raws nyias kws qhia. Ces qhov no ces tham tias ntawm uas yawm Thaj Xyoob los yog tus cuab tsav no ces yus yaj tswb qhua no ces yeej hais los kawg kawg xaus xaus li no. Ces ntxiv ntawd ces txawm yog tias tsis hais tus poj niam tus txiv neej xiam es txawm muaj muam phauj txiv dab laug, muaj cua, muaj txiv npawg no los cov no los yeej hais tib zaj, tiam sis mas los pauv me ntsis ntawd tias yog muam phauj ces pauv me ntsis, txiv dab laug ces pauv me ntsis, cua ces pauv me ntsis ntawd. Pauv lub npe txiv dab laug, pauv lub npe muam phauj, pauv tus mus hu yog tus yawm Thaj Xyoob twb cia nuj coob thiab nuj kwm ntawd xwb. No ces pauv lub suab xwb, pauv lo lus uas tus mus hu los rau tus tod yog muam phauj yog txiv dab laug no yog cua xwb. No xwb. Ces yog dhau ntawm uas yawm Thaj Xyoob ces thiaj tias cua los yog muam phauj, txiv npawg los txiv dab laug, cov no ces tsuas tsis muaj tib nqe qhov tus txhib ntawg xwb yom. Ces dhau qhov no ces mam li mus rau, mam li mus hais rau tas cov no ces mam los tau txwj laug. Ces txwj laug ces nws ho muaj zaj txawv los? Txwj laug mas nws yog txwj laug xwb tiag no. Ces mam li piav zaj txwj laug yom. Ces tas plaub tug no ces tau txwj laug, cov no mas nws